Алейкум ва рахматуллах. Дела реза хила шуна, тӀаккха шу белхаш беш ду-кх по поводу журналистов, доккха хӀума ду шуна. ТӀаккха хӀинца кху агӀо оха динарг вроде кху чу цхьа хийцаделли, ца хийцаделли, хьан хуццур цхьа хийцаделла ца дац, ша цхьа второй фронтехь цхьа дуьйцуш вац. Вай сацам иштта хила бу-кх юха а. ВорхӀ даллалц хан ю шуна, и нах кара а бей, уьш хьа а бахкабей, тхоьца берта а бахкабей, хӀара гӀуллакх вайга дӀадерзадайта, дӀа ца дерзадайта, ворхӀ даьллачул тӀаьхьа тӀаккха оха тхайн агӀо дерзо ду, доцца дийцича, ихним языком дӀааьлла-кх, я хьаггар ду шуна, дӀахьакхар шу, я шуьца барт бар бу шуна, ду шуна, шайга балур белахь, тхоьца барт бе, тхоьца болу барт цхьана кварталехь жоп ца луш, йолу дижонехь жоп луш, хьалха довла, иштта и барт беза тхуна, и ши, уьш ю шуна позицион аьлла. Дика ду шаьш тӀе а лаьцна, шайга балур бу барт аьлла, шаьш жоп лур ду аьлла. ДӀабахана уьш, и цхьаъ цхьа какой-то ассоциаци бара, цхьа хӀума представлять деш, президент чего-то вара, тӀаккха цуьнга оха хӀу аьлла, кху чу кхуьйсуш ложная информация ю, и тхох лаьцна, тхо цхьа кӀайниг юхкург, цхьа баригаш и меттиг яккха гӀерташ ду, цхьа меттиг яккха гӀерташ дац, нохчичун коьртара чо божуьйтур бац аьлла даьхкина ду тхо, жуьгтичун нуьйда яьккхича, сих-сих олуш ду, цаьрга дӀааьлларг ду шуна оцу Ӏарбочуьнга. Жуьгтичун нуьйда яьккхича шайн куча тӀера кема а догӀуьйту, пачхьалкх дӀахьокху, тхо церал оьшуш ма дац, дац, тхо оьшуш доций гайта даьхкина ду тхо, цаьрга дӀадина къамел и ду шуна, тӀаккха сацам цу тӀехь бу, ила а била а цхьа кхечу агӀор чу информаци, нагахь шаьш кхуьйсуш хилахь, согласованно е, вай неорганизованность хир ю, вай юьхьӀаьржо ца еза вайна. Вай обязательно уьш дай аьлла, уьш бай аьлла дац, я вайна уьш къарбар ду вайна. Уьш байа а байина къарбар дац вайна. Уьш къарбелча мега вайна. Уьш куьйга а баьхкина, юххула вай вешан-вешан цӀа дахчи, церан хӀара нах кхузара вай нах хьийзалур боцуш. И ю вайн результат. Обязательно царна арша а хьекха, шайтӀан хаза а хетийтина, Дела реза воцу агӀо хӀума а дина. Иза а ца деш, иншааллах, и Аллах реза а вийр ву вай, и Делан неӀалт хиларг, и шайтӀа, не шайтӀа, и шаятӀин, и шайтӀанаш ду, уьш къара а дийр ду вай, иншааллах. Но амма бакъ ду, уьш кхечаш ца хилахь, вай царна стомар динарг дицдийр ду-кх, иншааллах. Къанвелла со ву-кх, ас хӀокху тоха, эццу тоха бохур ду шуна, сайга тохалушниг тӀе а еттар ю шуна царна, Аллах сан ният гуш ву шуна. Со чӀогӀа волуш дац шуна иза, шу организованность чӀогӀа долу йолуш, шу дуьззина къонахий долу дела, аша со подбодривать деш ву шуна. Со, по идее, царна чохь Ӏаш хила везаш, къанвелла стаг ма вара, делахь шу санна долу кегий нах гича, машааллах, Аллах реза хила шуна, Дала шу дукха даха дойла, Дала сий дойла шу, Дала шу меттиг тойойла массеран, Аллах реза хила шуна, хӀокху гӀуллакхана бала мел кхаьччунна, бала ца кхаьччунна а хилийла вай нахана реза, эццахь ва ца вахьахь, я ва ца тарлахь, я зудчух кхерахь, я нанас ца ваийтахь, дог ца луш, Ӏийр вац, цунна а Аллах реза хила. ТӀаккха, в общем, сацам иштта бу шуна, Дела реза массарна а хила, массара а болх бе, массара а тӀаккха суна хазирий, тхоьга ала хӀунда ца элира, цхьа а цхьаьнгге ала дехар вац, массо а Францина а, Европехь а, Австрера бу чу кху чу связи буьйлуш, Бельгера бу, Германера, Европехьара хууш хилча, Францехь болчарна ца хууш дац иза. ТӀаккха до субботехь дахийти, эццахь дан, шайна хуучу меттехь ша вогӀург хьан волу, ца вогӀург доцца дийча, цӀога а ца дойуш, цӀа а Ӏесун бехк ма биллина, цӀа а вала волун. ХӀунда разлак соьга лички чу а ю цхьацца хӀумаш хьакхоьхьуш, жима оьгӀазвахийтина, Заур, хьо марша.